Ya, bismillahirrahmanirrahim. Baik. Bismillah. Durung ni Allah gawe bumi papi tu dengan langit sapi tu. Allah nurkan lafal alif kang Quran tengah-tengah jagat. Wujud di alif iku nurullah. Kang semua paling ragaku. Rab sirah kesani Allah. Kembung kamu kesani Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Auzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Sadurung ni Allah gawe bumi papi tu dengan langit sapi tu. Allah nurunkan lafal alif kang turun angin tengah-tengah jagat. Wujud di alif iku nurullah. Kang semurkan di ragaku. Rab sirah kesani Allah. Kembung kamu kesani Allah. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Allahu Akbar. Wala haula wala quwwata illa billah. Bismillah ya. Napas. Ambil napas. Astaghfirullahalazim bara'atu minallahi wa rasulihi allazina ahadtu minal musyrikin. Qul inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Sabar. Sabar ya, sabar. Baby ambil kain yang tu, letak atas badan adik ni. Tak atas badan dia. InsyaAllah. Jadi insyaAllah hari ni kita kembali kita putuskan semua. Jadi dia main tarik tali kat sini. Sabar ya. Wala haula wala quwwata illa billah. Durung ya Allah gawe bumi papi tu mana. Allah nurkan lafal alif kang tengah-tengah jagat. Wujud di alif iku nurullah. Kang semur paning raga kurang sel kesana. Gembung kesana Allah la ilaha illallah. Allahu Akbar. Keluar kalian jin-jin yang bertubuh ini. Jin yang bersarang tubuh ini keluar kalian. Allah gawe bumi papi tu. Allah nurkan lafal. Ini semua tu ada tujuan situ. Tempat saya pencari. Menunggu ajian kulangi ajian maju dari angin tak arah ke gaib dan manusia mari terus kandangan pemanggilingan remaja senjata cakra. Kabul seko kesana ya Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Inna fatahna laka fatham mubin. Allahu Akbar. Inna fatahna laka fatham mubin. Allahu Akbar. Inna fatahna laka fatham mubin. Allahu Akbar. Habiskan semua. Beraninya kalian itu masuk dalam tubuh pasien, itu aja. Menggunakan jin-jin kalian. Itu beraninya kalian, itu aja. Bismillahirrahmanirrahim. Durungi Allah gawe bumi papi itu langit sapi itu. Allah nurunkan lafal alif kang tumurun angin tengah-tengah jagat. Wujud di alif iku nurulahi kang semua hati Allah kesana Allah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. La ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kalimat la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Kembung la ilaha illallah. La hawla wala quwwata illa billah. Allahumma salli ala sayyidina. La hawla wala quwwata illa billah. Kau keluar tak? Durung ya Allah gawe bumi papi tu yang sapi tu. Allah nurkan lafaz alif kang tengah jagat. Wujud di alif iku nurullah kang semur pat ing ragaku. Rab sirab kesan Allah kembung kesan la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Allahu Akbar. Habis ya. Itu ya. Bismillahirrahmanirrahim. Kepalanya sakit ni. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Sabar. Allah. Assalamualaikum. Bye. Bye lu. Bye. Alhamdulillah rabbil alamin. Nampak tak? Bye. Syukur. Best.
Alhamdulillahirabbil alamin. Hancur kalian nanti.